Malong News 24/7 kelang ara doana pha nilitu Malong News 24/7 abitunga hin pen kardom na chapasir glo kardom non nilikedo lake dipu arong sopi dak juta klam tar langso singmir jeng chata langso ladak pini all car bienglong inter college cultural competition indeng trok adu thuanong vi along nitum dak non kachapate pon theglong lake dak chong chingnang kachapate difu government college men sonong chapate pon bomlo lapen pini labangso kachapate ajai mektin along samen nitum nai paklang ponji phan borik po lapendak pini kachapate long pinowe kachapate long dak ki hai tum aphan samen tum chini pon po lapen labangso arong aje along ko pipiselang tum ben alon ki pipma nitum kadogo be arjan nitum paklang poni polasi nanglang mom tha Malong News 24/7 kardom tonon bangke ladak singmir jeng style dolo singmir jeng style non chapati pon bom lake chong chingnang lasi chong chingnang chapati pon bom lapuni li dak ahina college pen kebang kachapati dun atira atu masini li arju poni polasi aprang si polang li phasini arju po nangli men lapen nangli kuna college se kebang aprang si bachini tha Nelimen sarmen tiso lapen nili tum kebang lake Eastern Karbiang Long College aterang pensi kebang non tum kachapati patumi pen pinian kachapati ko anason haidon tang lo nilitum non cepate kilong don apai labang ke ketom ke cengsi sibang la rong ketong lo rong ketong labang ke nilitum ketom mangdeng silong dun la sopen nilitum ako hambi patu da ketom mangdeng silong tu la pen ako non ako sonsuri kachibung la same nilitum ketom mangdeng silong la sonthom sinon kelong pon ikchot lang nilitum na tum la pininga pharman kimina nong e mate best team best college ke anong e kelong je phana tum ning che thedoma non namat ke program ta juji jang pon nitum ta laso hobang dolang stame eprang ke bang jelang bang ko an tong kelong je labang nitum je purek lo stame nitum non bang ke hob dolang non mat pininga pharma na tum la inter college cultural competition kachapate dun ko an ning samdo pining ke poloi si pudam bolote dak ke do ke thak pen jenglok la pen si bang ako dak cepate dim bosame thang kasek sagawe lasin non du kibi bang ke ining sam o bosinili pene puji chobe ase batona dilapu alai tumase arju poni polasi aprang si nangli men la pen nangli kona college se bang la chani ma non myself bidurong pi nili non dak difu polting long general secretary lo tante pininga pharma na tum kachapati ajai meklong kon haidon tang dolo sorry kon kachapati kon haidon tang dolo nilitum non around 4 events long haidon lo lake nitum lengpun song long third long don lo der pi kong chigi bolong third long lo ige tag offer lake sonsuri ka chibung long bun so tum bangke third long don lo der pi tag offer gods bangke la bangke first long don lo der pi non nitum non cepat bom lang lasi final result bangke klang la pelang lasi nitum chong hong ding lo nani tum pininga pharma tum kimina nong e mate best team long nu chha tum ningdo ma ningdo nitum an ke dak doan tu men chirap chitos pensin tum best team ki wani fansi bor ipon bobusi ni tum sopta ang doan tum ta chisik sedang lo pininga pharman dak all kar benglo inter college kon alon do lo la penai tum chapate me kon ning samdo nining sampik ni non dak nang chitong don 6 all car benglo inter college cultural competition long dak nang chito don ang ton doan ave arat tum manta dak 21 ta college do
nang chutong don pen dak alir acham nang chipi don poning sapik la pen non itum dak difu polytechnic pen ta nang chipate don pot la an so se ningkang sam dolo der pi non isi request alam the bangela pulon non ke bang ji mo ningkan stame la an so se alir acham ki pitei phansi anutin a college do an kalber ang long tu banta chuning ri lo si nang chipate don noi alir acham pilonang an so se to puthon ni la pulang ni phasa chupani pola si aprang si nang li men la pen nang li kona college si bang chathani ma Oh, kaudom, prangsi nilimen thare sar bore manje jedong, lapen nilitum Samsung Saint College wathar langso nijang kar benglong en message nilitum ke banglo. tate pining ke pharma nai tum dak patumi pen pinian ka chepate along son kon hai dun tang dolo Nilitum tumi pen pini, tumi ni pai kretrok pen pini ni kretrok si. Abang solongan kadok pen nilitum son kon nilitum cepate dunlo, lapen nilitum ke cepate longan pusame nilitum ta mission angthek si cetek pon long, lapen nilitum la sonsuri ke cibung pen cenglok, dak keng dong dang ke patu pen cenglok, seksere ke patu pen cenglok, lapen kaprek ke cepate son pusame nilitum cepate pon lo. pining ke pharma nai tum la kemina nong e mate best team kelong nu jpan ni chethe do ma Best team kelong dunji ning aphan ninga chethe laso bangke ning chethe dam tesi tame dada ka bangke kangkrong kang sai tum tolang pot daga bang nire tum ta methang baha mate ko pai phansi ne tum ta chonghong ekok lo pining deng trok all card binglo inter college cultural competition alon hai tum na chepate do me kwan ning rong do la pen kwan alon do dak lada pening ningkan suruni na ingkora heni labangso ingdeng trok all car benglong inter college karbi cultural competition labangso kache patelong nire tum ladak pen ke bang nile pen cenglok la pen dak nile tum than bang pen cenglok la pen nile tum bang rapet ajir pojir pitar li rapet tum man samen tum ladak la bangso difu terlang so along klam along kache pate tu na bang nile tum samen ningarong la pen mesen men cepate tu lo bose lam hecha kana kana nali men chetut la pen nali kona college se bang stani ma Nelly Rangsna College pen. nali men Nelly men dainon be. Nelly non kibom e GS at posi kibom lo. nale tum patumi pining chepate ana tum ko pipiason hai dun tang dolo Tumi pen pini cepate mane pini pot bangke ang ton declare de lang madidi. Amat pini pada bak khela bangke rusit ka chivung bang rusit mane sonsuri ka chivung bang. Second dun lo lapen keng dong dang bang thot. nale tum la pining Indian Trophy all card binglo inter college kalbi cultural competition along kicheng sia nong e mate best team ke wan jpan nai tum ning chethe do ma Nelly tum nona teng lo ning che theke do. Best deme wani hansi ning thet pon lo. nai tum la bang so rong aje long na chepate dun kwan ning rong do la pen kwan alon pidu ki people lo dak KLJ tum pen Dak ni tum na che tong dun ke lage KLJ tum so a pot ki bi bang ke mesen alam lo. Tamane karbi tum culture ching thor nang boy ne si so KLJ mane karbi lo charli jutang aterang ki bi lo mati. La tum han choro lo ningak long pen ki bi pon pot la pen ni tum non dak na chapate dun pen ni tum ta best dime wani phansi ning jo tum si arju poni policy aprang si nang limen la pen nang li kona college se bang lo chathani jima Nelimen thare sar ke minghi neli ke bangla ke Bokajan College pen tangte pining asengka na pharma nai tum la Indian Trok all card binglo inter college karbi culture competition along nai tum patumi pinian ka chepate along tum son kwan hai dun tang dolo neli tum non result ke long ateng me ke haidonan ke son thom lo bong oelun long ke kicheng sianong e long pon lo la ke neli minasi chilun dun la pen seksere ka pathulong kicheng sianong e la pen lang thekang hor la bang ke confuse la nili da mane first day second ne phe arjuje lang la bang ke tame long dun dakta ke thom lo tangte nai tum la bang so pining asengka na pharma kicheng si mate ya kiminai anong e kilong du jpan ning chethe do ma ning chi thege do lo bon sita me ko song ne non si cheng lang mati ikan ke ente la KLJ mate karbilo chali jutang ate rang pen la bang so ka chepate ja me kibi pon apatha nang lin pen ate na tum college me ko pilam the chepak lang pon itu nili la so putha ke alang li la KLJ to tumanta shurupik la alang li tum la son cultural events ki bi pon pa athe mate non malom ke li tum karbi tum students tum la hai aputhak long ke an ning chibida mo e mane an serious cheno e la si non son la son inter college events ki bi ke mesen alam lo athe mate li tum charlie lo la pen jutang jubat alam ta chichini po la pen la hai alam ta an so se chichini dun thupo to tate pothon ni la lang tum se arju ponik pola si
si prangsi nang limen la pen nang li kona college sigi bang ma chathan ji ma nilimen suresteron lapen nili waisong kole saterang pensigi bang inter college culture competition along nang tum patumi ben pinian kachepate aja mek along tum kwan chi kachepai tang dolo non amat kilong nun tang ateng bang ne lunche thak labang second position si long pon kapre ka bang ke non si declare lang labang putek ke lang tang te pininga pharman nang tum la ke chengsia nong mate kiminai nong best team gelong ni phan tum ninga che thedo ma non ako bang ke ning che the do he mo la kang wai tum bang si ko son nong ne yo labang e ninga khado to tang te nang tum ke hamren ma sigi bang halloween pen la si nang tum ke bang dam long kopi ke sa do la pen kopi thani tum nang tum kopi lam the chepak lang tum kedam ke bang along bang ke nitum hamren pen bang ke asap so kasik sak do la kasik sak pulote finance hin lo tangka poisa ka dure a join ni lo non bining la so ingdeng trok kelje pram long sta minang chi tong dun long lok la bang credit pigang tung ake hai prosonto inti HRC regional committee kese laphansi alang li phansi credit ping tung alang li si bidi sore nang thanon pen si pini sida men ang chi tong dun do pen la so long nang kerap dun hamren ranger long kam teron alang li sida men ang kerap dun la pen MEC stamina nang cerap don la pen MLA tang cerap don lan pensi nilutum la so program long wang long lo nang pale don long lo tang te KLJ mate karbilo chali jutang te rang pen la bang so cultural competition ki bi pon pathan nang tum college la pen nang lam the ko PC chepak lang tum mesen lo la bang so a program ki bi bang ke owe ki mi tum han an su se kang thur pon thek ji la pen karbi cultural competition an su se mo ke bang ji lang tum han da kang thur pon thek thek phan ke nilu tum hin pen ning sam pik lo la son an su se mo ke bang ji lang tum han da pachit thang nang la pen pathek nang pusi nilin pen pudun nang tung to choro ik lo nang ni phan pen tum college singmer chen chatai long non chepate pon bom non ki jut pon chepate pon pa jut pon chong sing nang chepate pon along dak krung sai mai along sini dolo sia lang li phan li prangsia amen chathani phan sini li pachini nang li men chathani tha nilmen ke sarjor sing be nili la non la baso a function along mate la baso inter college la baso competition along mangke nil phansi chief justice presiden phan amen nang hok lo la si nili la baso ko cepat te sek nili dum kakru kang sai tum la dak bang krek thom do la bang krek thom tum sin tum dak sontin events mata ang deng long tan tum si krung sai son si tum dudun lo la penon an bang ke samjin basi itum sai dun bom lang la tan mesen tan sin itu pacun bom lang nang li la bang so la non KLJ mate karbilo chali jutang te rang tum pen la bang so cultural competition ki bi pon pathan nang lam the ko pine chepak lang dum ahok lo karbia khai tum iritum rong rup le jutang ke klep toji kali iritum non ke thurmi itum jasemet pet awikimi itum lo chali asong tame la pen ke rong asor ari sudin sos tame imi thanga khai jutang josi watching thurji purutang te non awikimi itum jasemet pet nang thurdu naji la pen la son ke thura posini tum ta aka sara tum stame ni tum ningarong la pen ke iritum karbia khai tum bang so jutang thirji pusi niringa matha nang pininga la bang so rong je kwana londo ditum ketek long ateng berarti nitum menekan waktu nitum si dak krung sai son dudun bom stap pininga bang ke ladak asap cilang mi mucot lapeng ke cepati tum abang tak klar soy lapeng galang tum ke kan kilun labang so asap aprang pen le matha dap bulate non asap ke prek dolo lapen kacing thur dolo ke paprang dolo la so sidi tum matha dap non ni ligedo la ke pining trokang deng all kar biang long inter college cultural competition Aparman dak mohor kacene patim malong sidolo nasi labangso mohor kacene adim malong kuanalon pipon ma pininga aparman se tum program poni pola si labangso arjane tum lai thala pen alomso pinitum dak mohor kacene patuman sinda me lamthenji pininga aparman dak mohor kacene palong kuan alon pima la sorjane tum program poni bom ji la se tum lai bom tha to tangte non ni lidak pining ingdeng trok all kar being long inter college cultural competition pining surini reng koi ini farman dak mor kachene
adim long sidolo la si dak mohor chene adim long ni li dak kachapati pang puan chetong lo selani phanar juponing po la bangso mohor kachene adim pining pharman kon pangjang poning mala selani phansi nili aprang si alang li men pachathanang la pena la so puthak komen papi phansi ni alang phanchoni riglo Kardom nilimen ke harmonic tikathar nili polytechnic college pen sike bang ladak non mohor chine adim long ke langmi pik la pen tuning ke lan tuning ke lan avi pining bang mote langmi pik an si muning ta ke bang thak thak la son an so si ke langmi palang mi phansi tuning rila nang litum phanon dak chetong lomas na judet po nang litum college pen son kon kachapati dun hai ke hai tang dolo non an nili non atumi ki claim atumi chapati tang an bang ke son pli long ke lo la pen pini la mohor arjan ki hi la pen non ke kan tang chong ke dam la pen ke non drama do bom la bang non ma ke resolong le lang tami atumi ki kan tang son ho lengpum sok chon la pen ke son ho lengpum sok chon do lo lengpum sok chon te third ang par ke kaprek long la to shoro ek lo nang li phan pini la bangso dak mohor chene badim puthang nang li lam the chapak lang po to puni pensiar jupani po ni nang li men chathani ma Nilimen Priya Pangchupi pe nang li pen no bang ni dong kam pe ante ni la dak mohor chene badim nong do pasini la solam sen jupo pining inter college along dak mohor chene adim kon ke pangjang lo la pen ani tum kibang pen dak kon ani sam lang mi sen la ra pre an sening sam la ne polo ke di jne pon la to choro lo Man jadi pondok hati, tu mereka. Asal kata betul mana asal kata betul, Anglisi. Hati, kasih minum. Minum. Asal kata betul bang ni. Minum wala. Kumama ko kan kihai keren ke doko la kihai cuma ans tume Misalkan si haikon tu mesti mirin per, lapen lalu kini kekan nangke lansi kan mirin per itu pun ikut kado.
to tangte pinung we non ke pajut si lo ni li dak karbi jutang asong tiripi asai hema thenglo sidolo non ni tumalong dak non labangso all karbi long inter college karbi culture competition ingdeng trok apong kachapatri pipon KLJ mate karbi lo chari jutang atirang amai pu kai long sidolo la siang lipan sinili pini pinong wela bangso nini harni apothak ni liang lipan sinili jon pola siapang si alang lipan nili karjupon kang tung la ke pini la bangso nini ajai mek along alang litum ki claim ke dampon apothak sinili jon pola sinili tum pini ajai mek adap ke cheng pen non an ajai mek puthang li than pachini ponita churu lo lo so puthak nang karjupon lo pini anke ni tum nini lo nasi pini bangke mesen met pen nonamat ke chun pon bom lang thanga kisung abe lalu ke cepate bangke chun pon pamelo hambi patuta chun pon pamelo keng nongdang da chun pon pamelo pen seksere ke patuta chun pon pamelo chengpi parmang da chun pon pamelo aben deson tak tak non da cepate pon bom lo nasi mesen met pen chun po busining thelo nasi non ma ke sung ke boy abe nasi ning the pame chun pame po busi tang dia khela non engdeng trok all carbing long inter college culture competition along humkwana college pa sing tum long chapati doni la kaduk we bangso longrong atong ta bangke kaduk we 17 college sita me university tu bangke isi demonstration chena cepak langdun alang mana churu parpik lo pusana long nang acara bang citu dum po jutang jubar kacing hono put along pot la sona citu dum pot laben kacapate binong bangke 16 college kaduk we ning ke bang we dolang modern college bang we lang deupani college bang we lang alang tum hanta ning the muneng bangke alang tum wangji pu pen ning na pasi dum sini tum dan ning arong pik lo nalitum menga cepat pipon non sona rongaji ha nalitum ke cheng pen non an kopi ka cheprek thedam long lalu ni tum ka cheprek thek dam long bangke penengan bangke ka cheprek bang penangan thek dam long lo logo charli ari soi jang tum penang ana bangke inter college along ke bang jip han penang nang tum ning karong dola bende ning ke hang dolo pende college along tame select pon pede tum ta ni tum karjulong madalang tum report na piateng de select le data tum hanta ninge chapoy nang dunong le tum ta du pulo ko charli tum senona bang ning chi thepik lo penang ana risoi jang tum texer risoi jang college ka charli tum jutang jubat ka chinghon laso ka chinghon ang thek chi theklong lo busi ne bangso indar college arong aje long penili laso message ping tung lo si ningarong pik lo la bangke laso ka charjulong bangke ni tum ang theka bangke lain lo penang an risoi jang tum jutang jubat aphan ning dulu puben lansi ni chalo tangte non labang so nai tum kai penga chepat pipon arong anje non chuni do sono la si labang so rong anje chun po la si labang so rong anje ki chun long nang le jasemet kuma pasi churung tung la penani tum aphi nangar jab dun kuma pasi nang le labang so acha tai long nang le kuma si churung tung awak lo nang kar ju bangke la so alam bangke nili media long ningye lo patumi elom tame kithe dung nang charap dun ke chengsi la bange karbeng long tun mas council pen la bange tangka mahalo la pente BD Surya la bangke KCS la pente la medamai la pente la bangso long na charap nang chitu dun JLF dulang alang ni tum pensi kadu go be la bangso inter college bangke ke klempon la pente menili long na charap dun KLJ long klembang phi kadu go be tum ben charap chitu si la puson man pon lo la pente puthot puing tung Karbeng long Thomas Council ke thena yar pulong ke doa bangphu Dr. Tuliram Rong hang alang li jungjung pen nang charap dun penang anak ke thedung do lasi alang li phanda mi tum choro parpik lo tangte ke jutsi nang to ma song hin pen labang so rong anje bipon bom laso akemang pamherang li tamis than lasi ke jutsi nang li labang so channel hin pen nang li ke pachini kangtung do manon dak inter college song dun nong li ar lapen ke bangji ari so jang logo charli non college ki dunia to ma phana li ke jutsi pachini tha laso message abang ki jutsi bangalalo nitum KLJ hin ben bangke bipon bom lang lapente ke bangji tami anso si bipon lang lapente ke charli ari so jang tum han anso si nitum KLJ hin pen ingthur pon lang jutang jupat pentang lok ke charli ya long tame nitum ja ponji thek ana son than ponji chinia na son ana lang tum han pari ponji lahelo ne college tum hanga chuning ri ke bangji long tame nang litum ke charli college ri so jang to antame nang chapati dunji phansi hin pen tame nak chunir kon to tangte pini nini ke chok ingdeng trok all karbing long inter college karbi culture competition pinong we lapan si nai tum han nampak lang pon hek chok lo la si pinong we leke jut kalilang pinap dolang la si nane tum nang lang
litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.